perfect with coffee, hot chocolate, chocolate ganache. It's so yummy. สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะจะมาสาธิตวิธีการทำ churro นะคะที่หลายๆคนอาจจะเคยทานแล้วนะคะแต่ว่าเรียกว่าปาท่องโกสเปนบ้างนะคะหรือว่าโดนัทสเปนบ้างเป็นอะไรที่อร่อยมากเลยนะคะและลินก็ชอบมากๆเลยนะคะโดยเฉพาะซินนามอนกับน้ำตาลนะคะอร่อยสุดๆค่ะถ้าเพื่อนๆนะคะพร้อมแล้วนะคะเราไปดูส่วนผสมกันเลยดีกว่าค่ะ Ingredients all-purpose flour แป้งสาลีอเนกประสงค์ unsalted butter in room temperature cut into small pieces เนยชนิดจืดอุณหภูมิห้องหั่นเป็นชิ้นเล็ก eggs ไข่ water น้ำเปล่า sugar น้ำตาลทราย ground cinnamon อบเชยชนิดผง salt เกลือ vanilla extract กลิ่นวานิลา vegetable oil for frying น้ำมันสำหรับทอด so first thing here I will combine water, salt, and butter together, and we are going to bring that to a boil. And I also will use my silicone spoon to like kind of separating the butter into pieces. อย่างแรกนะคะในหม้อเล็กนะคะใส่น้ำลงไปตามด้วยเกลือแล้วก็เนยนะคะในไฟกลางสูงนะคะแล้วก็ใช้ช้อนนะคะคนๆนิดนึงนะคะให้เนยเนี่ยกระจายตัวออกค่ะ And in the meanwhile, I will sift my flour.into a silicone mat or paper whichever you have ต่อมานะคะระหว่างที่เรารอน้ำเดือดนะคะแล้วก็ร่อนแป้งสักเล็กน้อยค่ะ and now we reach our rolling boil point I will add my flour into that and make sure you stir all the time หลังจากที่น้ำเดือดนะคะใส่แป้งลงไปนะคะแล้วก็คนเร็วๆเลยนะคะต้องคนนะคะเพราะว่าแป้งอาจจะเป็นก้อน and at this point I recommend turn off the heat because the pot is really hot at this point and I don't want my dough to be fully cooked and just kind of fool them around and stir the flour or you can do that on a low heat but I recommend turn it off until it's formed like a ball for about a minute just keep on stirring ใส่แป้งลงไปนะคะลินนะคะคิดว่าตอนนี้มันร้อนเกินไปแล้วนะคะก็ปิดไฟดีกว่านะคะบางคนอาจจะทำไฟอ่อนแต่ปิดไฟนะคะคนให้เข้ากันนะคะไปเรื่อยๆนะคะประมาณ1นาทีนะคะแป้งก็จะเป็นก้อนอย่างนี้ค่ะAnd I will add one egg at a time and just gradually beat the eggs and I add my vanilla extract in the same time. I will start to add one egg at a time and kind of stir them together until it's combined. At this point you will see that your dough and your egg is kind of separated but after you stir it for a while it will come together.หลังจากนั้นนะคะตีไข่นะคะกับกลิ่นวานิลาลงไปนะคะแล้วก็คนลงไปในแป้งนะคะคนไปเรื่อยๆนะคะจุดนี้นะคะจะเห็นว่าแป้งเนี่ยตอนแรกๆนะคะแป้งจะพยายามแตกตัวออกนะคะเพราะเราใส่ไข่อย่าใส่ไข่ลงไปใน1ครั้งนะคะ3ฟองเนี่ยอย่าใส่ในครั้งเดียวค่อยๆใส่ทีละฟองคนให้เข้ากันพอเข้ากันแล้วใส่1ฟอง Do not like I said do not add 3 eggs at a time just add one by one stir it together until it's well cooperated and then add the second egg and then mix it together again add a third egg หลังจากที่คนไปนะคะพอเข้าแป้งก็เข้ากันเนียนเนี่ยใส่ไข่ฟองที่2ที่เราตีลงไปนะคะคนให้เข้ากันอีกใส่ไข่ฟองที่3นะคะนี่ก็คือฟองสุดท้ายแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะเหตุผลนะคะที่เราไม่ใส่ไข่ลงไปเลย3ฟองนะคะเพราะจะทำให้แป้งกับไข่เนี่ยไม่เข้ากันง่ายนะคะแล้วก็จะแตกตัวแล้วก็อาจจะเละได้นะคะพยายามใส่ทีละฟองคนให้เข้ากันนะคะอย่าใจร้อนนะคะ and after it's well combined until you get this until it's formed like a ball we are going to add that into our pastry bag just fill that I also will add a large tips you can add like star tips or whichever you likeส่วนตอนนี้นะคะเราก็จะต้องทำบีบนะคะก็ใส่ลงไปใน piping bag นะคะหรือว่าถุงบีบเค้กนี่เองนะคะใส่หัวเบอร์ใหญ่หน่อยนะคะหรือว่าหัวดาวก็ได้นะคะใส่ลงไปนะคะหรือว่าไม่มีก็ถุงพลาสติกก็ได้ถุงซิปล็อกถุงร้อนได้ค่ะ and if you don't have a piping bag you also can use a ziploc bag that will be fine too just cut off the tip แล้วก็ใส่ลงไปนะคะหลังจากนั้นก็บีบนะคะให้เขาลงไปเข้ากันหน่อยนะคะเพราะบางทีอาจจะมีลม and then just twist the top and then just kind of like snip off the little tip and at this point you're also going to need your frying pan make sure your oil is about 360 degrees Fahrenheit น้ำมันร้อนนะคะประมาณ360องศา Fahrenheit นะคะหรือว่าประมาณ180ถึง190นะคะน้ำมันสำหรับทอดเซลเซียสนะคะแล้วก็ค่อยๆนะคะทอดลงไปนะคะแล้วก็ตัดด้วยกรรไกร and at this point you are going to squeeze the dough into a hot oil for about 4 to 3 inch
length and then just cut it with some scissors. And we are going to fry it for about like 2 minutes on each side. Do not crowd the pan, just fry about like 3 to 4 each time. ใส่นะคะลงไปประมาณบีบยาวเนี่ยประมาณ 3-4 นิ้วแต่อย่าทอดเกิน3-4 ชิ้นถึง 5 ชิ้นนะคะเพราะว่าเวลาเยอะไปเนี่ยทำให้น้ำมันนะคะความร้อนจะตกลงนะคะแล้วก็จะน้ำมันอ่อนไปจะไม่จะนิ่มนะคะแล้วก็ไม่กรอบนะคะหลังจากที่ทอดนะคะ2ด้านละประมาณ 2-3 นาทีเนี่ยก็จะได้สีอย่างนี้นะคะ so after you fried it for about 2 minutes or so you are going to put that on the cooling rack with some paper towel and in the meanwhile you will make some cinnamon sugar just combine white sugar and also the cinnamon together ระหว่างที่เราวางไว้นะคะจนพี่พักนะคะระหว่างที่เขารอเนี่ยก็ผสมน้ำตาลทรายกับอบเชยผงนะคะหลังจากที่วางแล้วเย็นพอเนี่ยที่เราจะจับได้ก็นำมาคลุกกับน้ำตาลกับอบเชยผงค่ะ and after your churros it's cool enough to handle just roll that on the cinnamon sugar and now your churro is done and it's ready to be served. I usually put it into a mug or a cup or even a plate. It will be good. And you can serve this with some hot chocolate, like I said, or a chocolate sauce or a chocolate ganache or even some coffee.